Trí dó héan náid tí a bheith bhríanann seo ag léamh na nuachta as Éirinn don éanú na tí céadach sin gur fear éanú úsáid le dáta. Don éanú lá nílúna sa rábhíle sa sé díag agus ar nó rá scéalta Éirinn tá na scéalta seo teacht. Ifir é héan go leannacht a raibh leis an siorchaint seo faoi hástáil stris sna Bainc. Agus is cosúil gur rinneú go nearnú tástála stris AIB agus Bainc na Éirinn. Bainc Aontas Éirinn síle a thugtaí bhd ó hin AIB. Agus tréis tástálacha a thug le fios go bhfuil na Bainc seo i dríblóid agus nach léir go bhfuil siad sláintiú le bhí iste, tá na Bainc sin ag gníomhú chun innéistóirí a chur ar a súilneas. Okay, bailú Europe. An bheabhar agus ospidéal neamhorghalais in Éirinn. Is cosúil go gcás míon Coinneáil Siciatrach in Éirinn nó na haimhréitneacha a bhain leo go háirithe €2 billiún agus €2 scór. Cínta ceanna sé gaoibh úsáid mé an uimhir sin. €2 milliún. Ifir é héan tá ardú suntasach tacaigh na táillí do ghléadóirí, siciatratha agus cúntóirí. Fiche fáin géad bhíhirtí de 5 bliana. Agus tá ardú suntasach in uimhreachaí na naoine cuireadh in ospidéal neamhorghalais Siciatracha den na neamhheil sin ina neanneam nó in aghaidh dul nó go neamhbheonach. Tá an leabhar nua amach ó bhfuil ina chun rá leabhar nua ach deacair rá an leabhar é agus ní hé J.K. Rowling a scríomh ach tá leabhar nua tagtha amach le ainm Harry Potter. Agus cad é brethúnas na léitheoirí, well, ní uair scéal é, ní le J.K. Rowling é, agus mar sin der Serací tin nábí a súil leis an dríocht céanna ceap go leor. Maureen Dowd agus iad caint faoi Obama agus Clinton sa tóchain deirí agus mar atá glúiseacht Clinton fástathe idir a dálín. Níor freascais Barack Obama Hillary Clinton nó inneol na Clintons. Go dtéann níor chuir sé an tinneol sin as cúcht níor chuir. Tá mé leis cíal focail tá weim.
Stúcha. Chomasi, sé an tinil cin. Lín. Go sé mór scéal an léniuh dónach cúchfáric agus beidir gur féidir libh an fear seo eicáil ag dreapa cúchfáric bhil ar dhéir. Ach ní dóilem go raibh si banán an ceanpéitil i léamh faoi. Agus bhíonn go bhfuil uimhreachaí na nreapadóidí titithe. Níocha sús anslíomh ach 2010 agus is titim suntasach é sin ó bhblianta heann. Well, céird urghó I Príosúin na Éirinn Hanaré. An gnáród, drugaí, adam, alcohol, agus telefón. Sé chéad telefón. 5 adam de haisígin agus 8 géad méidirna armó agsúla de rugaí. 589 lítar alcohol féin déanta agus 1740 rudaí neamh santa. Iksúla, difriúil, Coinneáil, bin an focail everywhere. Controhana, na sin ceann núdam. Sílim gurbí sin na scéalta móra go léir, tá cúpla meán scéal, tá ráta an oréigin baile ordathe der brethbh Siciatrach go bhfuil seo teacht as brú ec na múil. Ceadúna speisialta do alcohol in Kilgarhain chun de chéirí. Tá Donald Trump I dríbloid as na rudaí a dúirt faoi haidiúr moslamachta chuid Mheiriceá an Marius in Irak. Ba ardú I millí leictreachais. Tá béim chúil I dtaobh Brexit. Titi méid na Gcumasc agus méid an éadála. Fuair John Delaney cin mar thiúfaí ar sin bóla bus in na heasa. Sin rud ar cheart a ham. Cínte Seasa bheith bóla bus whoop idú ó lucht éisteach tá díolsenach I Glúnmheil. Agus bhí Leona Maguire an timnóir amatéireach a bear sa Ralph I Woburn an teachtain seo. Sin na méid, sin iad na scéalta móra, ní is agam an mléin rud mór an eile le rá agam. So, fág cé mé mar atá sé agus tá súile agam go maisibh ag éisteach do rís ar a bhag idir an dálín cuime rá
dé ar goléir go gúdaí díosih